Leh kâo găm kăng. Montagnard Stand for Justice, kbŭt ala čar bi hdơr hruê dưi kơ anak mnuih, lơ 10, mlan 12, thŭn 2012. Ngày Nhân quyền Quốc tế. Human Rights Watch. Ba ai mông si pĭt gui wĕ. Jăk leh hă? Jăk leh hă? Gơ̆ dôk êran leh anăn. Sa, dua, tlâo. Sa, dua, tlâo. Sa, dua, tlâo, tlâo, dua, sa, sa, dua, tlâo, dua, sa. Ê, ê, ê. Si ngă klei ih čiăng hruê anei? Hă? Blŭ ê. Mrô hrei ti tơlơi. Anei anak ƀuôn sang dôk jưh kđap ti ala čar Siam, bi hdơr hruê 10, mlan 12 hlăm grăp thŭn. Yuadah hruê anăn jing hruê kbŭt ala čar čuăn ruah čiăng bi hdơr kơ jih jang djuê ana Đêga drei. Snăn. Anei drei lu mơh hruê anei. Djuê ana Đêga drei dôk jưh kđap anei. Y Tuăn ƀuôn Dap wĕ ñu wĕ, kâo blŭ snei, kâo snei. Y Tuăn ƀuôn Dap wĕ ñu wĕ công an tỉnh ñu, anei ñu Nguyễn Vinh mơdah wĕ, Thu Y Ban diñu. Mdah Lê Cao Nguyên diñu. Mdah Nguyễn Văn Điệp diñu, phung công an tỉnh diñu, diñu mă anăn Êđê drei, mnêč phung yang jhat, phung cộng sản, phung klin. Phung plah mă lăn ala ƀuôn sang Đêga, phung bi rai djuê ana Đêga. Y Tuăn ƀuôn Dap, ñu wĕ mjoi Êđê ôh ñu, Y Tuăn King Kuê sa anăn. Nik ñu, đường link ñu, kâo thâo jih leh.